Bienvenue dans l'Astuce du Chef. Mwa, Chef Zulfikar Ali, zordi pou prezant zot enn ti gato sale, se akienn o krevet. Pou koumanse, nou ena bann ingredian kouma sousou, karot, cornflour, krevet an pat e ay, zinzam an pat. Nou ena siav pwason, Ajinomoto. Nou ena enn tigit disel, dipwav e mo zepis prefere, se ras el hanout. Pou koumanse, nou met nou sousou ki nou met li tranpe enn nwit dan delo disel. Gramatin, mo pers li e mo trengn li, mo tir tou bann delo ladan. Mo met li dan enn bol, bien sek. Karot osi parey. Karot. La, nou met krevet. Nou melanz li bien. La, fode krevet la gagn partou dan bann legim la. E mo fer resorti, mo pat krevet, se zis mo pran mo krevet, mo pa marinn li nanye. Nek mo pas li dan enn moulinex, mo kraz li fin, mo gard li enn kote. La, aster mo pou al met enn tigit siav pwason. Pa met boukou, li parski li bien sale. Pou donn li gou. Enn tigit Ajinomoto. La, nou met enn tigit ay, zinzam an pat. Pou fer li gagn gou. Nou melanz li bien. Vwala. La, mo azout enn tigit cornflour. Kifer mo azout enn tigit cornflour? Se zis pou li absorb sa imidite ki ena dan bann legim la. La, mo pou azout enn tigit lwil sezam, zis pou donn li sa parfin la. Tigit mem, pa boukou, li bien for sa. La, de trwa gout. Ok. La, aster, mo pou al fer bann ti boul. Mo ena mo cornflour. Vwala. Mo pran enn kwiyer la. La. Mo fer li tipti, mwa, mo fer li bann tipti, tipti. Mo met dan cornflour la. Mo roul li dan cornflour. Mo pez li ar mo lame la. La. Vwala, get sa astis la. Se enn ti astis ki mo pe donn zot, get li. Mo remet dan cornflour. La, vwala. Nou fer li koumsa, bann ti boudin, bann ti, kouma goulab jamun koumsa, nou met li la. Ok? Kouma mo fini anrob mo bann ti akienn dan cornflour, li vinn koumsa, mo les li pran enn tigit dan frizider, enn 15 a 20 minit. La, aster, mo pas a prosenn etap. Sa se enn etap, ena boukou astis ladan. Se bann astis bien fasil. Nou ena lafarinn, nou ena delwil, nou ena delo, siav pwason, vineg blan, nou ena lwil sezam, disel, dipwav e Ajinomoto. E pou koumanse, nou bizin satir nou lapat. Satir nou lapat, se kwa? Enn lot astis ankor, se lafarinn avek delwil. Sa mem apel satire. Satire, se, vwala, nou met delwil, nou bizin melanz ar lame, pena swa. Vwala. Nou fer li vinn transparan. Vwala. Vwala, mo lapat inn satire. La, aster, mo prosenn etap, mo pou al met mo delwil sezam. Enn tigit. Nou met enn tigit siav pwason. Vwala. La, nou met enn tigit Ajinomoto. Apre, nou met delo. Nou fer vinn enn lapat badia. La, nou pe azout enn tigit vineg blan. Donn li gou, plis li tir kouler, vwala, zonis la, kan nou met vineg blan. Donk, trouve mo lapat kouma inn pare. Bien. La, nou pou met nou akienn ladan, apre nou pou frir li. Mo delwil deza pe presofe. Mo pas li dan mo batter lapat. Get kouma mo roul li, sa se bann ti astis ki nou bizin kone. Roul li bien pou pa fer dezord. Nou akienn inn pare. La nou tir li dan delwil. Nou bizin pran enn tigit kouler, enn kolorasion. Pa tro boukou osi, pa tro pal osi. Kapav zot trouve mo met boukou delwil dan lapat la, kan mo bat lapat la, me selman kan nou fini met lapat la, nou frir li dan delwil, tou sa delwil la ki ti ena dan lafarinn la, li koule. La zot pou trouve li vinn leze. Li vinn bien krakan. Nou pa bizin al lapat la pou fer li vinn krakan, gete. Vwala, wi, bien kroustiyan. Ok? La, nou kapav manze avek enn lasos piman, nou kapav manze avek enn salad. Vwala. E vwala, nou akienn krevet inn pare. E nou pa zis fer li ar krevet, nou kapav fer li avek poule, agno, mem laviann bef osi. Seki zot swa. E sur ce, mo swet zot enn bon apeti.